Okay, that's good. Good evening, everyone, and welcome for this week. I'm sure everybody had a fruitful weekends for your assignment, and the week that we had last, probably it was useful. So this week we will discuss many other topics, and today we will discuss on the barriers of communication. That means something prevents us how to communicate effectively and clearly. There are some hurdles. Just like when you drive a car, there are speed breakers. So likewise, those speed breakers has to control the speed of the vehicle because the road is not good, or because children are crossing for studies, or because the commuters are crossing the road, or because there is a hospital, or because there is a curve. Many reasons. So that's the one way to control the traffic for safety and security of people. Yes, sir. Shall I repeat, or okay? By the way, students send me their assignments. This is just, I would like to inform you, they try their best. Sadly, they wrote in Myanmar. Once more. Students submitted their assignments, but they did it in Myanmar, so I just inform you. Okay, okay. And how is it? Is good? Yes, very good. Okay. But some, I think we can Right, present and then we can translate in English. Okay, when do you want to do that? Today or it depends on you. It depends on time? you. Okay, let's finish first. Then, if you have time, then we can do today. So okay. Okay. So thanks for the information. You want to share? Can you hear me, sir, now? Yes, we did. Yes, sir. Can you hear me now? Yes. Okay. So this week we will discuss on the barriers of communication. It means just like in a traffic, there are signals to slow down, or there are speed breakers. So likewise, in communication, there are many hurdles that makes a problem for a better reception of the message across clearly and effectively. Are you going to translate, sir, or I'll continue? ဒီညကဆက်သွယ်ရေးလူထုဆက်သွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဟံတားတွေအကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တခြားသူတွေနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာမောင်မီအောင်ဖြစ်စေတဲ့အဟံတားတွေအကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay. Let me share the screen, then it will be easy for you. Okay.
1 second. 1 second. Okay, so this is barriers to communication. So that means there is some difficulties in communication. So we will discuss what is a barrier, what is communication, and some of the factors that contribute for the difficulties in communicating effectively and clearly. So what is in terms of communication? Communication is the activity of conveying meaningful information to individual or group or mass. So that means at least we have two people or group of people, a sender and a receiver, which you already know earlier. Okay. Okay, so ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတဲ့အရာကတဲ့သတင်းစကားအတိတ်ပဲရှိတဲ့သတင်းစကားကိုတခြားသူတွေစီကိုအတိပေးတာကိုလူထုဆက်သွယ်ခြင်းလို့ခေါ်တယ်ဗောနော်ဆက်သွယ်ခြင်းလို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီလိုဆက်သွယ်ရဲဆိုတဲ့နေရာမှာတဲ့ဘာလို့ လဲဆို it requires a sender သတင်းပေးတဲ့သူပေါ့နော်စကားပြောတဲ့သူသတင်းစကားပို့တဲ့သူလို့တဲ့နောက်တစ်ခါသတင်းစကားလည်းလို့တဲ့နောက်တစ်ခါကိုကဘသူ့ကိုသိစေချင်တယ်ဆိုတဲ့ကိုသိစေချင်တဲ့သတင်းစကားကိုနားထောင်လက်ခံမဲ့သူဆိုပြီးတော့၃မျိုးလိုအပ်တယ်တဲ့ Okay. So what is effective communication? It means when message is clearly communicated from sender to receiver, then that becomes effective communication. And it is not ambiguous, not vague. That means it should not be unclear. It should be clear and conveyed effectively. Then the message of communication becomes good. အဲ့တော့ effective communication ဆိုတာကထိရောက်သောဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတဲ့အရာကဘာလဲဘယ်ချိန်မှာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်တဲ့ကိုကပေးလိုက်တဲ့သတင်းစကားကရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်တယ်ဆိုရင်ထိရောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်တဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုပြောပြလိုက်တဲ့ကိုပေးလိုက်တဲ့သတင်းစကားကအဓိပ္ပာယ်နှစ်ခွသုံးခွရှိတာမျိုးတွေဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်နားလည်ရခဲတဲ့ဟာမျိုးတွေဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်မရှင်းမလင်းတဲ့ဟာမျိုးတွေဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်တဲ့အဲ့ဒီသတင်းစကားဟာဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာထိရောက်မှုမရှိဘူးလို့ပြောရတယ်တဲ့ Okay. So what is barrier? Barrier means an obstacle that prevents completing a task, a process, or an activity. Something prevents. It's like a stumbling block. For example, I'm looking at the screen and I put my hand before my eyes. Because of the blocking, I cannot see anything in front of me. So that's called barrier. So what is communication barrier? It means anything, either any aspect or any condition or situation that interferes for the effective exchange of ideas or thoughts, that is called communication barrier. Okay, barrier ဆိုတာ barrier ဆိုတာကတော့အဟန့်တားပေါ့နော်အဟန့်တားဆိုတာဆန္ဒပြတယ်ဆိုရင်ဆန္ဒပြလူတွေမလာနိုင်ဆိုတာစုကျိုးတွေနဲ့ကာတဲ့အဲအဟန့်တားတဲ့ barrier လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ barrier ဆိုတဲ့အရာကအလုပ်တစ်ခုကိုမပြည့်မြောက်နိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့တားဆီးထားတဲ့အတားအဆီးကို barrier လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ communication barrier ဆိုတာကဆက်သွယ်ရေးမှာဆက်သွယ်ရေးဆိုင်ရာအဟန့်တားအတားအဆီးဆိုတာဘာလဲဆိုရင်တဲ့ကိုကလူတယောက်ကိုပြောပြချင်တဲ့သတင်းစကားကိုတစ်ဖက်လူကကောင်းမွန်မွန်ကြားနိုင်အောင်အတွက်
Majana or Majana, Lemkana, Polare, a handari, Aloha, said the Isaya, a dasimia pide. Governments were not. Kualudio, Gobia Chinet, the Denzaga, the Peluga, Majao, Disha, Tede Majao, Mono Namle now. Handilare, Tasi Alongo, Chini Alongo, said the Isaya, a handamia look for area. Okay. So what the challenge is? Challenge for everyone. Every communicator is the more you communicate, more it becomes a challenge to communicate clearly and a good thought process, good planning, and good way of communicating the message through good medium, everything. So that's a challenge for everyone, either in orally or in written or through non-verbal or verbal. That means communicating anything to someone, to somebody, or to people is always a challenge. Sinkomu, Kaludan Shibare, set the near ma, who's on the Sagabio and Bada Pianine, bomb table, no, I went tinny, so the Arebe Sinkomu to Kuala, the Kaja, Goa Yichine, Miyitabu, Goa, the Kaja, Biochine, Sakaloma, Bibu, the Kaja, Goa, Piobiachine, the Hanam level. So Ella, care, Sinkomu and Meshibare, set the name. Oh, the two Okay. area. So these are Yes. some of the barriers that we will discuss. There are about 15 of them. There could be more. So one is physical barrier. The second is language barrier. The next one is cultural barrier. Then emotional, individual, lack of subject knowledge, stress, attitudinal barrier, channel barrier, and more. I have few more, about 15 of them. These are 9 of them, and there are additional ones. Okay, so set the Reniama. Set the you, a hand up pisi, a Jonia, Sangapushi, number Tigaro, physical barriers, Ragaro, Kanagu handa or no, Namoe, a Sau handa, Namoe, Odara handa, and no physical barrier look for it. Namanigaro, language barriers, or Badasaga, handa. Goa, Bamasgam, Drekachins, Gobiachine, Quakachinska Namle, Dualebe, Bamaska Namle, LMU language barrier. Namadua culture barrier, Jinjimu, Saya, Handa, Namaliga emotional barrier, Sekan Sache Saya, Handa, Namangagaro individual barrier, Pokaliga Sane, Handamia, Pokoyi Sane, Handamia. Namachawaro, lack of subject knowledge. A Joya the coup, Kugo Gagana, Matia, Hagale, a Handa the coup. Nama Kuningaro stress, say PC level Handa the coup. Nama Shigaro, attitudinal barrier, say the border, say the sita saying a Handa or no, say that, yeah, saying a Handa. Nama Goaro, China barrier, said the Lanjong saying a Handa. So we Okay. all, Sangakulash barrier. Okay, let's discuss one by one. So physical barrier. It can be in terms of anything, something tangible, something you can feel, or so that's in a working place it happens. For example, this image that I showed you, these two people are communicating, but this wall is a physical barrier. So, or you are communicating from one room to the other room. Like for example, I'm here and you are over there. So it's a physical barrier, two different places, two different countries. So a distance, so physical thing that happens, or I am here or someone is elsewhere, we cannot communicate. So that can happen. Physical break in an organization, especially because of large networks. There was a time that we didn't have call centers. That's like the headquarters in America, and now employees are spread into different parts of the world.
So you don't need to go to the physically speaking because of the pandemic. People work from home. Earlier, before the pandemic, it was never known that how can you do work from home. So, but now people can work from home. So that's what happens in an environment or situation where it can be difficult to communicate, especially like background. Suppose I'm speaking outside of my room, my place, there is some program or music or vehicles which you cannot hear me at all, even I speak. So that is physical barrier. Okay. So number 1ကတော့ physical barrier ဆိုတာကတော့ခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာ handa ခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာဆိုတာကတော့ခုနပြောတဲ့အဆောက်အဦเนาะအဆောက်အဦပိုင်းဆိုင်ရာ handa ပေါ့နော်နံပါတ်1ကတော့ကိုကဒီခန်းထဲမှာနေတယ်သူကဟိုဘက်ခန်းမှာနေတယ်အဲအခန်းတစ်ခန်းကြားထဲမှာဥဒ္ဒရာရှိတဲ့အတွက်ကိုကပြောလိုက်တယ်ဟိုဘက်ကောင်းမကြဘူးဟိုဘက်ကထူတယ်ဒီကမကြဘူးအဲ့ဒါမျိုးhanda လည်းရှိတယ်လို့တခါလေကျရင်အခုကကျွန်တော်ကရန်ကုန်ကနေပြောနေတယ်ဘုန်းကြီးကမနီလာကနေပြောနေတယ် line မကောင်းဘူးအဝေးကနေပြီးတော့ဆက်သွယ်ရတဲ့အတွက် line မကောင်းတဲ့အခါမှာလည်းပဲဒါလည်းပဲအဟန်တာတစ်ခုဖြစ်တယ်တခါရုံးခွဲကြီးထားပြီးတော့ရန်ကုန်ရုံးခွဲနဲ့မြစ်နာရုံးခွဲနဲ့ဝေးတဲ့အတွက်တခါကျရင်ဆက်သွယ်ရတာရုံးတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဝေးတဲ့အတွက်ဆက်သွယ်နေရာမှာကြံ့ကြာတာမျိုးတွေလိုချင်တဲ့အချိန်ထက်နောက်ကျပြီးမှကိုယ့်ရဲ့သတင်းစကားကရောက်တာမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့ Okay. The next one is language barrier. It's very easy. People not able to communicate in the same language. For example, I speak, then the language, if you do not know the language I'm speaking, it's difficult. It's like your Burmese language, I do not know. So unless I study, unless I learn, I'm not able to communicate. And then the words, the language, the grammar, the syntax, everything. So that's why you have ethnic communities in Myanmar, like in many parts of the world, in Asia. So to communicate them, to understand them, you have to learn the language they speak, a dialect or the language they are comfortable with. The more you know language, the better actually. So language problem can be difficult actually. Suppose the word or the slang or the expression is not understood, it can create a misunderstanding that one single word or one sentence, one phrase, a person can interpret differently, and that can be a cause for violence or misunderstanding or tension. But if you're able to speak language better, that's why missionaries who came from different parts of the Europe and America to Asian countries, the first thing that they did is to learn the local language, people, so that they can understand them. အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ခုနပြောလို့ဘာသာစကားပေါ့နော်ဘာသာစကားမပေါ်တဲ့အတွက်ခက်ခဲတွေပေါ့နော်တချို့ဘာသာစကားတွေကအငယ်ပုံကြတော့ပြောလို့တောင်ပေါ်မှာမိုက်တာဆိုတာတစ်မျိုးမြေပြမိုက်တယ်ဆိုတာတစ်မျိုးအောက်ခြေမှာမိုက်တယ်ဆိုတာအဓိပ္ပာယ်တစ်မျိုးရှိတယ်လို့ကချင်နဲ့ဗမာချင်းနဲ့ကချင်အဲ့လိုမျိုးတွေလည်းပဲချင်းချင်းစကားမပြောတတ်မဆက်တွေတတ်တဲ့အခါမှာလည်းပဲတဲ့ကိုပြောချင်တာသူစီမရောက်သူနားမလဲသူပြောချင်တာကိုနားမလဲအဲ့မျိုးနဲ့ဘာသာစကားအခက်အခဲတွေဖြစ်လာတယ်တခါဘာသာစကားဟန်တာဘာသာစကားရဲ့နားလည်မှုတွေမှာခုကနေလည်းပဲဟိုဘက်ကပြောတာကကောင်းတယ်ထင်ရပေမဲ့ကြားတဲ့လူကဆဲတယ်လို့ထင်ရမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာတဲ့ခါလည်းတယောက်နဲ့တယောက်စကားများညာဖြစ်အဲ့လိုမျိုးအဆင့်ထိတောင်မှဒီဘာသာစကားဟန်တာကဖြစ်စေတယ်တဲ့ So if the sender and the receiver speak same language, so communication becomes better. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတယောက်နဲ့တယောက်စကားပေါ်နားလေကြားတဲ့ခါကြရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆက်သွယ်ရေးကချင်းချင်းဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းကပို့ပြီးတော့ထီရအောင်လာတယ်တဲ့ Like in many Asian countries, because many countries in Asia were colonized by Europeans or American, so many are using official language in English.
or French or Portuguese. But for ordinary people, it's difficult. Therefore, the government communication or talking to local people or the public, they always use the language of the place, language of the community. Otherwise, the official language they cannot understand. Like many documents are written in English or French or Portuguese, like just like in East Timor, people speak Portuguese. So, but for ordinary people, people who are in a remote areas, they're not able to speak Portuguese. So likewise, local language is helpful for them. So language barrier is one of the biggest problem in many parts of the world, especially in Asia, where ethnicities and communities are different from one place to another place. ကျွန်တော်တို့ဒီအာရှတိုက်ဖက်ကဆိုရင်နောက်နိုင်ငံဖက်ကပြင်သစ်တို့အီတလီတို့အင်္ဂလန်တို့အမေရိကန်တို့အဲမျိုးသာသနာ့ဘုန်းကြီးသာသနာ့ပြုကြကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုတော့ဆိုတော့တချို့နေရာတွေဆိုရင်ပြင်သစ်ဘုန်းကြီးလာတဲ့တချို့နေရာတွေပြီးမေအဲမျိုးတွေပေါ့သူတို့လာတဲ့အခါမှာသူတို့ရောက်တော့သူတို့လည်းမစကမ်တက်ဘူးငါတို့လည်းပဲသူတို့စကမ်တက်ဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ရောက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဥမာချင်းလူမျိုးကြားတော့ရောက်လာရင်သူတို့ကချင်းစကားကိုအရင်ဆုံးတင်ယူတယ်တင်ယူပြီးမှချင်းလူမျိုးတွေကြားထဲမှာသာသနာပြုတဲ့အခါမှာသူတို့သာသနာပြုအောင်မြင်လာတယ်တနည်းအားဖြင့်သူတို့ရဲ့ဆက်သွယ်ရေးကထီရောက်တဲ့အတွက်ဘာသာထက်ပြောင်းလာကြတယ်နောက်ဆုံးဇာဟန်တွေဖြစ်လာတဲ့ဆရာတော်တွေဖြစ်လာအဲ့မျိုးထီဖြစ်သွားတယ်တဲ့ Okay, so we need to remember words, same words can mean different things to different people, different time to different time, place to place, time to time, and context to context. Even it depends on the mood or the emotions. So even if in the dictionary we have fixed meanings, but those meanings can be many things to many people, depending on the circumstances or situation. ဩဝါဒတောင်းထုံးတွေပေါ့နော်ဩဝါဒတောင်းထုံးတွေတောင်မှဟိုမှာအဘိဓာန်ထဲမှာကြည့်ရင်ဒီစကလုံးတော့ဒီစကလုံးပဲဒါပေမဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လည်းပဲလို့ပါပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့စကားတွေတတ်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းပဲတချို့စကားတွေကအဓိပ္ပာယ်၄-၅မျိုးကောက်လို့ရတဲ့အရာတွေရှိတဲ့အတွက်အခါကျရင်ကိုယ်ဆိုလိုတဲ့စကားလုံးကိုပုံတွေတတ်မှတ်ဖို့လည်းခက်တယ်ပေါ့ဒါတဲ့တစ်ဖက်ကကြားလာတဲ့လူကတော့သူသိတဲ့အတိုင်းအဓိပ္ပာယ်တလွဲကောက်တော့လည်းပဲဒါပြဿနာဖြစ်နေတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့တစ်ခါကျရင် That's an example. တော့ကကြားတဲ့လူနဲ့ပြောတဲ့လူကြားထဲမှာအဓိပ္ပာယ်တစ်မျိုးတည်းပိုတဲ့ဟာမျိုးဆိုရင်နားလည်မှုလည်းလွဲနိုင်တယ်တဲ့ That's an example. One word in one language can have one positive meaning, but the same word in different language, different people, it can be offensive or altogether negative meaning. တချို့ဘာသာတချို့တိုင်းသားတွေကစကားမှာကချင်းဟုံးတယ်ဒါမှမဟုတ်အကောင်းအပြုသဘောဆန်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်လို့ထင်ရပေမဲ့တခြားလူမျိုးမှာကအဲ့စကလုံးကသူတို့ဆဲတာသူတို့ကိုရိုင်းစမ်းပြောတယ်ဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်မျိုးလည်းရှိတတ်တယ်တဲ့ကျွန်တော်ချင်းတော်မှာဆိုရှိရလေငါဆိုတာကငါ့ကိုလည်းငါတချို့တနည်းအားငါဆိုတာလဲဟိုအယူကိုလည်းငါလို့ခေါ်တာလေအဲ့တော့အယူလို့လည်းသူ့ပြောတာလည်းဖြစ်နေလို့ငါကိုလည်းပြောချင်တာလည်းဖြစ်နေတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးစကလုံးပြောချင်တယ် Okay. The next one is a cultural barrier. Cultural barrier can happen for many factors. One is because of the old age, because of education, because of gender, because of social status, because of economic position, because of cultural background, because of temperament. နံပါတ်3ကတော့ယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာဟန်တာမှာတဲ့နံပါတ်1ကတော့အသက်အရွယ်ရလည်းပဲအဟန်တာဖြစ်နေတယ်နောက်တော့ပညာရေးအကြောင်းလည်းပညာရေးအဆင့်တန်းမတူတဲ့ဖြစ်နေတယ်နောက်တော့ကြာမအကြောင်းလည်းဖြစ်နေတယ်တဲ့ယောက်ျားနဲ့မိန်းမအကြောင်းလည်းဖြစ်နေတယ်နောက်ဆိုရ status ဆိုတာကတော့လူမျိုးရေးအဆင့်တန်းအကြောင်းလည်းဒါဖြစ်နေတယ်
နောက်ပြီးစီးပွားရေးအခြေအနေရလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခါကိုယ့်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုနောက်ခံသမိုင်းအကြောင်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ဆုံးတော့ temperament ဆိုတာကစိတ်ထင်းနိုင်ခြင်းပေါ့နော်စိတ်ရှည်ထင်းနိုင်ခြင်းကြောင့်လည်းပဲဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့ We have still more. It can also be health conditions. When suppose you are healthy, your mood and the way you communicate different. When you are not healthy, you communicate differently. So that's why when people are sick, you need to communicate with them carefully. Or even a popularity, people are who celebrities who are well known in the world, in society. You need to talk to them differently because they become elite, they become very great in society. So talking to them or they talking to other people is not easy. Or even sometimes because of religion. So Asia or the world, we have variety of religions and we have to live with them, like Christians, Muslim, Buddhist, animes, or people don't practice religion, they live in a society. So it's difficult. Or you go to the market, you go to school, you go to public office, you go to the government, people from different religions, they work together, live together. Or even because of political belief, because some people believe, members of one political party and they have counterpart, many parties, just like in America, there are two parties, like in Asia, in Europe, we have multi-parties, so many parties. Or because of ethics, just like how you live, what you do, because of your religion, because of your society, because of the culture you come, the way you think, the way you behave, the way you act, and your principles are different because your ethics are different, or because of a value system. So this can be part of cultural barriers. နောက်တစ်ခုကတော့အဲ့ဒါယဉ်ကျေးမှုနဲ့ပတ်သက်ဟန်တာထဲမှာလည်းစာကြံကျမ်းမာရေးကြောင့်ပေါ့နော်ကျမ်းမာရေးကောင်းတဲ့လူတွေကသူများတဲ့စကားပြောဆိုဆက်သွယ်နေရမှာပို့ပြီးတော့ဆင်ပြေတယ်ကျမ်းမာရေးမကောင်းတဲ့လူကတော့ဒေါသကြီးတယ်အမျက်ကြီးတယ်ရှင်လို့စိတ်ဆိုးမယ်စကားပြောလဲရိုင်းမယ်အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်တချို့ popularity ဆိုတော့နာမည်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သူတို့ကသူများနဲ့ဆက်သွယ်နေရမှာလည်းပဲအဟန္တာဖြစ်နေတယ်ဘာလို့ဆိုတော့နာမည်ကြီးပြီဆိုတော့လူတိုင်းစကားမပြောတော့ဘူးသူကလည်းလူရွေးချယ်ပြီးတော့စကားပြောတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုပဲဘာသာတရားကြောင့်လည်းပဲအဟန္တာဖြစ်နေတယ်ပေါ့တချို့ကြတော့ဒီဘာသာသူဆိုတော့စကားမပြောဘူးဒီဗုဒ္ဓဘာသာဝင်မှပြောမယ်ခရစ်ယာန်မှပြောမယ်အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်တဲ့အဲ့လိုပဲနိုင်ငံရေးမှာလည်းနိုင်ငံရေးအရာကျိုးဆိုရင်ပါတီမတူတဲ့အင်းထဲမှာတော့အဖေနဲ့မေနဲ့သားသမီးနဲ့ထမင်းတူမစားတဲ့ပုံကိုယ်ရှိတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးတွေရှိကြပါတယ်တဲ့ Okay, still more. It also depends on the motives, your intention, because we are conditioned by so many things. Our cultural, our religious, our ethnicity, our political, our motives can be different. My motive may be different. Now the next motive may be something else. Like suppose I'm teaching you. So why am I teaching? Because I love teaching, because I'm compensated well, or because I want to become popular, because I want to transmit knowledge, or I want to learn something. So anything that you do, we have to ascertain what is the motive behind this action, or even assumptions that people try to do because there is something underlying understanding. Look at like people who do investigations undercover. So they become friendly and they get your trust, confidence. They want to trap you because whether you're honest or not honest. Or people have aspirations like I want to be great, I want to be successful. So they do many things because they want to climb the ladder of success, or because of rules and regulations, or even standards or criteria that people have, or even priorities. Why I should do this? What is my first thing that I love? Why I'm interested in it? Because my dreams are different, my passions are different. So that can be possible. Like just yesterday, there was a Miss Universe contest in America, and a Filipino descent American girl
want it. So her father came. So the father came to the Philippines, and she was born and brought up in America, and she likes to study fashion designing. So her priority was to win, to be as a model. So that can also happen. အဲ့တော့ဒီရှင်းပြတာအများကြီးပါเนาะအဲ့တော့ motive ဆိုတာကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာရည်ရွယ်ချက်ထားကြတဲ့ကိုကမကောင်းတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ထားပြီးမှဆက်သွယ်တယ်ဆိုရင်ဒါမှမဟုတ်လည်းပဲငါ့ကိုဒီပုံကငါဆက်သွယ်တယ်ဆိုတော့ငါမကြားချင်တာဆောင်မယ်ကွာဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ကြိုတင်ပြီးတော့ဖော်ပြလာတဲ့ဟာကိုလက်မခံအောင်ကိုကရည်ရွယ်ထားခဲ့တယ်ဆိုရင်လည်းပဲဖော်ပြပြောတဲ့ဟာကိုကငါထောင်နိုင်ဆောင်မရှိတော့ဘူးเนาะဖော်ပြပြောတဲ့ဟာကိုကလက်မခံတော့ဘူးဆိုတာကြိုတင်င်းလို့ဖြစ်တော့တာပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးနောက်တစ်ခါကျယူဆအရဆိုရင်လည်းပဲတချို့ကျတော့ဖိမ့်ပိတ်ငင်းတာပေါ့နော်ဘူးပိတ်ဖိမ့်ပိတ်ငင်းပြီးတော့သူပြောတာဆိုရင်ငါလုံးဝဖက်မစင်စားဘူးငါပြောတာပဲငါဟာငါပဲအဲ့ဒါမျိုးနဲ့အယူဆတွေစီမီစီကတွေမှာလည်းပဲကိုကချမ်းပါတယ်သူများလိုက်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒါမျိုးအခြေအနေတွေပေါ့ကိုဖက်တောင်းပဲမင်းလည်းလုပ်ပြီးတော့တစ်ဖက်လူကိုအရှုံးနဲ့ရင်ဆိုင်စီချင်းတဲ့အခြေအနေမျိုးတွေကိုဖန်တီးတယ်ဆိုရင်လည်းဒါလည်းပဲယဉ်ကျေးမှုပိုင်းဆိုင်ရာအဟန့်အတားမဲ့ဖြစ်တယ်တဲ့ One thing should be clear when we talk about cultural barrier or language barrier. No language, no culture is great or small. Every culture is good. Every language is good. And we need to respect cultures of people, languages of people. And when we impose language or culture on other people, that's why there becomes a tension. We think that my culture, my language is the best, others are secondary or subordinate. So I should impose, I need to correct them, I need to subjugate them, I need to exploit them. So that's why it happens in society, in communities, that when we think that my culture is the best, my culture is right, my language is the best, my language is the right, others are bad. So we need to respect each other's language, each other's culture. We need to learn and also imbibe what is something good. We need to respect, we need to promote cultures and languages of people so that we can live in harmony in society, in government, in office, in community, in the family, or in the church, or in the Buddhist community, any community for that matter. So cultures are good, they have unique role, we need to respect them, promote them, also language for that same matter. ဟုတ်ကဲ့အဓိကကျွန်တော်တို့သတိထားဖို့အားတဲ့ဘယ်ယဉ်ကျေးမှုကမှမကောင်းမှုဆိုတာမရှိဘူးတဲ့ဘယ်ဘာသာစကားကမှမကောင်းမှုဆိုတာမရှိဘူးတဲ့ဘာသာစကားတိုင်းယဉ်ကျေးမှုတိုင်းကအားလုံးကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပဲသက်ခါထားကြပါတဲ့ Okay. So the next one is emotional barrier. You know, all of us have emotions, including animals. They also have their emotions. So we are emotional beings. Our moods are different. We are happy, we are sad, we sometimes we cry, sometimes we laugh, sometimes we regret, we feel guilty. So these are all emotions. Sometimes emotions are good, sometimes are bad, depending on many factors. So emotions can affect the way we communicate, the way we send message, the way we receive message. So we need to keep our emotions always at check. Good communication depends on good emotions. Those of you are married or having families, or you're working with people in the office, you know, sometimes when you say something, then your partner or your colleague gets upset because the other person is undergoing some disturbance. So then you say, oh, what happened? Why you're sad? Why not responding? Why you react this way? So because of the emotions. So
sometimes because we are disturbed, we're not able to listen, we're not able to communicate well. So the message becomes distorted. So message is not communicated well, message is not received well because of the emotions. So emotions interfere in our communication. Number 4ကတော့စိတ်ခံစားချက်တွေကကျွန်တော်တို့ပြီးချင်တဲ့သတင်းစကားတွေကိုအဟန့်တာဖြစ်စေတယ်တဲ့ခါဒီကျရင်ဒေါသဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကိုပြောတဲ့စကားကမချိုတာတော့ဘူးတော့နဲ့မောနဲ့ပြောတဲ့အတွက်ကြားရလူလည်းပဲဒေါသထွက်အောင်မရှိတယ်အဲ့တော့ကိုပြောတဲ့ဟာကကိုဘက်ကလက်မခံနိုင်တော့ဘူးကိုဘက်ကလည်းဒေါသနဲ့ပြန်လက်ခံနိုင်ဆိုရင်ဒေါသနဲ့ပြန်တော့ပြန်ကြတဲ့အခါမှာစကားကမထီရောက်တော့ဘူးเนาะအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကိုကသူများကိုသတင်းစကားပေးတော့မယ်ဆိုတဲ့အခါကျရင်ရေးတဲ့အခါမှာဖြစ်ပြောတော့မယ့်အခါပဲဖြစ်ရေးတော့မယ့်အခါပဲဖြစ်ဒေါသထွက်နေတဲ့အချိန်မှာဗသတင်းစကားမှမပေးတာကောင်းတယ်မရေးတာကောင်းတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာပြောမိတယ်ရေးမိတယ်ဆိုတော့စကားလုံးတွေလည်းပဲမနှုံညံဘူးစကားတွေလည်းပဲမချိုတာဘူးဖြစ်သွားမယ်အဲဒါကြောင့်မို့ကိုယ့်ရဲ့သတင်းစကားကိုတခြားသူတွေပြောရမယ်ဆိုရင်ကိုကစိတ်ဆိုးဒေါသထွက်နေတဲ့အချိန်ကိုမလုံးမိဖို့အရေးကြီးတယ်တဲ့ Okay. So the next one is also this emotional disconnects because of emotions are affected. The receiver and the sender are not in the same page, not same level. So that also becomes a problem, listening and speaking, because they're in the not same level. So our opinion, our personality can affect because of that factor. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီသတင်းစကားပို့တဲ့လူရောလက်ခံတဲ့လူရောတစ်ဖက်စလုံးကဝမ်းနဲ့ကြည်ခွဲစင်ပြေတဲ့ချိန်လိုမျိုးကြာရင်လည်းပဲပြောတဲ့ဟာတွေကလည်းပဲသူမှမကြတော့ဘောเนาะအဲဒါကြောင့်မို့ဘယ်သူတယောက်ကစင်ပြေဘောเนาะအဲဒါကြောင့်မို့ဒီစိတ်ဝဲဆိုင်ရာမလဲဖိမှုတွေကထီရောတဲ့ဆက်သွယ်ရေးစနစ်ကိုထီရောတဲ့ဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းကိုထိခိုက်စေတယ်။ဒါကြောင့်မို့ထီရောတဲ့ဆက်သွယ်ရေးစနစ်ဆိုတာကတော့ပြောတဲ့သူရောနားထောင်တဲ့သူဖဲကရောကောင်းမွန်နဲ့ပြောနိုင်တယ်ကောင်းမွန်နဲ့နားထောင်နိုင်တဲ့အချိန်ကအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်တဲ့ Okay. So အဲ့လိုအသက်ရှင်ကြသေးလားမျက်နှာထဲဗာလေးပြရပါအောင် ရှိပါတယ် Yes father okay, therefore because of this emotional disconnect, we need to make sure that the receiver and the sender are feeling well. There are happy moments, someone is willing to listen or someone is willing to speak, then communication becomes effective. You remember sometimes in the family, husband and wife, husband wants to speak something, the wife is not ready to listen. Then the wife will say, okay, don't speak now, you speak later, I'm not willing to listen to you, and I'm not ready, I have something to do. So someone is willing, someone is not willing to listen. Or wife is willing to speak because she's hungry, so she's happy. The husband says, I'm busy, I'm not. So either way, it can happen. So that's why emotional disconnect can create problem for effective communication. တခါလေကြာရင်တော့အိမ်မှာလည်းပဲကိုကပြောနေတဲ့အချိန်မှာကိုမိမနောက်ကိုယောက်ျားနေငါနေမကောင်းမပြောနေအောင်အဲ့လိုမျိုးတွေပြောတာရှိတယ်တခါကျရင်ကျွန်တော်တို့လည်းကျွန်တော်သမီးတွေတခါကျရင်တော့ပြောရင်ဘာဒီချင်းလာမပြောနဲ့အာယုံနောက်တယ်စိတ်ရှုပ်နေတယ်လာမပြောနဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးချိန်မှာဆိုတော့မပြောတာကောင်းတယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးချိန်မှာဆိုရင်ကိုတော့ပြောရင်လည်းပဲကောင်းတဲ့ဟာနဲ့တုံ့ပြန်မှာမဟုတ်ဘူးသူတို့အတွက်စိတ်ကြီးဆရာဖြစ်လာမယ်ပြောတဲ့လူလည်းပဲစိတ်ကြီးဆရာဖြစ်လာမယ်အဲဒါကြောင့်မို့ဘယ်ချိန်မှာပြောတဲ့လဲဆိုတာကိုကြည့်တတ်ပြီးတော့ပြောတတ်ဖို့လည်းလိုတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်လူကြီးတွေတတ်တွေ့တော့မယ်လူကြီးချိန်တွေကောင်းမကောင်းရင်စဉ်းစားတာ
လူကြီးကမျက်နှာနဲ့ပြုံးနေဆိုတော့โอเคတယ်လူကြီးမျက်နှာမပြုံးဘူးဆိုတော့ဝဲရှောင်ပဲ မျက်နှာမပြုတ်ခင်မှာသွားပြောလိုက်ရင်တော့ချက်ချင်းညင်းမခံရမှာ ကျွန်တော်ဆိုရင်ဆရာတော်တို့ဘာလို့ဆိုရင်ဟာကျိုးနေကောင်းလားဆိုတော့ချင်းနေကောင်းတယ်ဝင်းလိုက်ဦးဆိုတော့သွားတော့ဝင်းလိုက်ဦးဆိုတော့မသွားတော့ကျိုးဆိုတော့သွားတယ် အားလေးတွေပေါ့အထာလေးတွေ အထာလေးတွေရှိတာတော့ That's why when we are emotionally disturbed, Father, I just shared regarding some symbol. Sometimes my bishop call my name. Hi, Joe. If he calls me Joe, I'm happy to meet him to talk with him. If he calls me Joseph or Wing Liu, I won't go to him. okay. That's why it is said when someone is emotionally disturbed, should not take important decisions, because when you are emotionally disturbed, you will not make a clear judgment. So especially many important like transactions, agreements, or marrying or traveling, because it can your decision can affect people, and sometimes once you decide, it's difficult to take it back, or it can damage people's life or property, or it will be waste of resources because you are mad or you are emotionally disturbed. Let's take an example of from the gospel. When John the Baptist spoke to Herod about his marriage with his brother's wife, and the daughter danced, and he was so happy. Then Herod promised, anything that you ask, I will give you. So he did not expect that he was so happy. He did not know how to decide properly and say, anything that you ask, I will give, even my half of my property. Look at how the girl was prompted by mother. Then you give me the head of John the Baptist in the platter here and now. So when the girl reported to Herod, when he heard, he was so upset. But to keep his word, he said, okay. So that's why when you are emotionally disturbed, if you take a decision, it is difficult to get it back. Or you are disturbed, then you sign agreements, or you ask someone to withdraw money. So this is difficult. So that's why when we are emotionally not stable, we should not take important decisions which can be affecting many people, loss of lives, loss of property, loss of reputation, everything. ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ပန်းဆိုင်ရာမှာဒီစားခေါ်မလဲဆိုတော့ကိုယ့်ကိုချင်းချင်းတင်းမပြုနိုင်တဲ့အချိန်မျိုးမှာဆုံးဖြတ်ချက်တတ်ချမိတိုင်း ဆရာအတန်တိုးသွားတယ်ဆရာအတန်တိုးသွားတယ် ဟုတ်လားတို့လားရလား Hello Yes, Hello? yes, sir. Can you hear me? ကြားလား ကြားတယ်ကြားတယ်ကြားတယ် ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီ Herod ကသူအရင်မှုနေတဲ့အချိန်မှာသူသမီးကိုမင်းတို့ချင်တာကတောင်းငါပြီးမယ်လို့ပြောတဲ့အတွက်နောက်ဆုံးသူကယောဟန်ဘပတိစကိုရဲ့ကောင်းကိုပေးပါလို့သူသမီးကတောင်းဆိုလိုက်တာပေါ့တောင်းဆိုလိုက်တဲ့အခါမှာ Herod ကလည်းပဲမပေးချင်ပဲနောက်ဆုံးပေးမယ်ဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်လိုက်တဲ့အတွက်လူကြီးအသက်ဆုံးသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုစိတ်မနိုင်မနှိမ့်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာစိတ်မငြိမ်သက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်ဒေါသတွေဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဆုံးဖြတ်ချက်ကမကောင်းတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်သွားချမိလိုက်ရင်လူတွေရဲ့အသက်ပေါင်းများစွာကိုလည်းဒုက္ခပြနေတယ်လူတယောက်ရဲ့ဘဝကိုလည်းဖြစ်စီနေတယ်လို့အတူတူမှာကောင်းတဲ့အရာကိုဖြစ်ပေါ်စေမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့
ဒေါသကြီးနေတဲ့ဒေါသထွက်နေတဲ့အချိန်စိတ်ဆိုးနေတဲ့အချိန်ကိုယ်စိတ်ကိုမနိုင်တဲ့အချိန်လိုမျိုးမှာရေးကြီးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေမလုပ်ဖို့ရေးကြီးတယ် Okay, next one. The next one is individual barrier. It may be because of our personal attitude, because of you're not comfortable. So, like two people are communicating. One has some difficulty, the other one is okay. So, because of that personal problem, it can be difficult for communicating because our style of thinking, style of communicating, understanding, the way we select our perception, our poor attention, our how we remember, how we defend ourselves, we are open-minded, we are close-minded, all are part of our individual factor. So individual personal factor can affect. That's why when a child grows, children need to learn from elders, from their education, from teachers or parents to develop personality development so that you will integrate well in society, in community, and adjust with any people, social circumstances, or anything that can happen. That's why we need to develop our individual personality. So individual barrier is another problem for effective communication. နံပါတ်5ကတော့သူချင်းနဲ့ဆိုင်တော့ဟန်တမ်းများသူချင်းနဲ့ဆိုင်တော့ဟန်တမ်းများဆိုတာကကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီရဲ့နောက်ခံသမိုင်းကနေပေါ်လာတာเนาะတချို့ကမိဘလိုလိုက်တဲ့တာသမီတွေရှိတယ်တချို့ကမိဘဆင်းရဲတယ်တချို့ကမိဘချမ်းသာတယ်တချို့ကမိသားစုကယောက်ျားလေးတွေကြီးပဲသူတယောက်တည်းမိန်းကလေးတယောက်တည်းအဲ့တော့သူကလည်းယောက်ျားစိတ်ပေါ့တယ်တချို့မိသားစုကကျတော့မိန်းလေးတွေကြီးပဲသူတယောက်တည်းပဲယောက်ျားလေးသူလည်းယောက်ျားစိတ်မရှိပဲမိသားစုပေါ့တယ်အဲ့လိုမျိုးမတူညီတဲ့မိသားစုအတိုင်းဝိုင်းနဲ့ကြီးတာကြတဲ့အခါမှာအလိုလိုက်ခံရတဲ့လူကသူ့ရဲ့တကယ်ချင်းတွေပေါ်မှာတောင်းဆိုမြင်လာတယ်အိမ်ကအလိုလိုက်တဲ့တိုင်မှာသူ့တကယ်ချင်းတွေရတယ်သူ့အလိုလိုက်တာမျိုးပြောလို့ရှိတယ်တချို့ကျအိမ်မှာမိဘတွေကဆင်းရဲတဲ့ရုံးကန်လှုပ်ရှားလို့လုပ်ရတဲ့အတွက်သူများနားလည်းပြီးကြတယ်သူများလည်းဒီဝန်တော့ဝန်စားတဲ့ဟာတချို့ကြတော့လည်းပဲအိမ်မှာမိဘရှင်တို့တို့ကြိုက်တယ်အဲ့ဒါပြင်မာလည်းပဲသူ့တကယ်ချင်းရဖြစ်မယ်သူ့တကယ်ချင်းခိုင်းစားတယ်အဲ့လိုမျိုးမတူညီတဲ့နောက်ခံသမိုင်းမတူညီတဲ့မိသားစုကနေကြီးထွားလာတဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့တဲ့ကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီအားလည်းပဲတစ်ခါလေးကြာရင်ကိုတော့မှအဟံတန်ဖြစ်စေတယ်တဲ့တစ်ခါကြာရင်ဒီထဲမှာတချို့ထေးသားတွေရှိတယ်မီးမလာအဲကောင်းမရှိလို့မနေတော့ဘူးအဲ့တော့သူတင်တော့မတက်တော့ဘူးအဲ့ဒါဆိုသူ့ကိုသူ individual barrier သူ့ကိုသူအဟံတန်ဖြစ်စေတာသူ့ရဲ့တူတက်မှုကိုသူ့ကိုသူအဟံတန်အဲ့တချို့ကြတော့အဲကောင်းလည်းမနေဘူးနေဘူးကြတဲ့အဲ့ဒီလူကတော့ဘလို့ချိန်မှာပဲဒီပြက်ရင်းပြူတော့လေးလာတဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့တချို့ကြတော့ဖြစ်လို့စားတဲ့တချို့ဖြစ်လို့မစားတော့အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့အဲ့တော့တစ်ခါကျရင်ကိုကြီးထွားလာတဲ့မိသားစုနောက်ခါလုံးပေါ်တိုင်ဝမ်ပေါ်ကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုအဟန္တာဖြစ်စေတယ်မျိုးတွေဖြစ်တဲ့တစ်ခါကျရင်ကိုတိုင်ကသူများစီကနေကြားတဲ့တင်းစကားကိုမကြောက်အဟန္တာလို့တူဖြစ်တော့တယ် Okay. The next one is lack of subject knowledge. That means one person is well informed, well educated, or one is expert in one subject. The other person is not expert. Like you go to a lawyer or advocate, so he knows legal language. So for a common man, it's difficult to understand the process, the terms, the laws, because the common man does not study law. Or you go to a doctor, so the doctor knows according to his specialization and expert. So he will simplify everything to you as a patient.
So if you are not studying medicine, it will be difficult because or scientist or an engineer, every subject is different. There are terms, there are process, there are theories. So sometimes it is difficult because of the subject language. So when you are an educated person, if you communicate to the other person, make sure you have to simplify the way the person can understand. If the person doesn't understand, then even if you know so many things, difficult. I may be knowing so many things in one subject, but you may not be knowing, or you may be knowing so many things in one subject or many subjects, which I may not know. That's why communication barrier can happen because of a subject matter we know or we do not know. နံပါတ်6ကတော့အကြောင်းအရာကိုမောင်းမမသိချင်လည်းပဲအဟန္တာတစ်ခုဖြစ်တယ်ဥပမာကိုကလူနာတော့ကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုကဆရာမဟုတ်ဘူးဆေးပညာအကြောင်းမသိတဲ့အခါကျတော့လူနာတော့ကြည့်ပြီးပဲဒီလူနာကိုပါဆေးတောက်ပါညာကိုကတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုကိုကလေ့လာသင်ကြားထားတဲ့မရှိတဲ့အခါမှာသူများကိုကောင်းမွန်ဖြီရောက်တဲ့သတင်းစကားမပေးနိုင်ဘူးတဲ့တစ်ဖက်ကကိုကမကြောမချင်ပဲနဲ့ဘာတည်တဲ့ဟာကိုတခြားသူကိုပြောပြလိုက်တဲ့အခါမှာလည်းတခြားဘက်ကလည်းပဲမှားရင်းစွာနဲ့ဒီဘက်ကောလို့လည်းဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အကြောင်းအရာတစ်ခုကလည်းတည်တယ်ဆိုရင်ကိုကသူတို့ပြောလိုက်ပြလိုက်တဲ့သတင်းစကားလည်းပဲကွယ်ရှင်းနေတယ်သူတို့စီမှာရောက်ပါဖြစ်ပါတယ် So one of the requirements of good communication is a communicator should read well, read many subjects, many. So you cannot just be happy with one area of knowledge. So you have to know like jack of all trades. You should know about something about medicine, about something about law, about history, about culture, about language. That's how a good communicator needs to know many other subjects. Even if you are not expert, does not matter. Something of everything, or even everything of something. So a good communicator should broaden his knowledge, subject matter as much as possible, and that's how it should be lifelong. If I'm a singer, if I'm a dancer, or I'm a good cook, I'm a good teacher. So because of you know many subjects, you become effective communicator. And for reading for that purpose is important. Reading of different kinds of book. Even if you are not expert, does not matter. အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကိုကအရန်ကြွကျင်တဲ့သူမဖြစ်ရင်တောင်မှသူများကိုပြန်ပြောပြနိုင်အောင်ဆိုရင်စာမြဲမြဲဖတ်ရမယ်စာမြဲမြဲဖတ်ခြင်းအပြင်တည်တည်မြဲမြဲတူလာမယ်တချို့ဟာတွေကြတော့အများကြီးထက်ကနည်းနည်းတည်နေပဲကောင်းတယ်တချို့ဟာတွေကတော့နည်းနည်းထဲမှာကိုပဲများများတည်နေတယ်ပဲကိုကောင်းတယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူများကိုထိရောက်တဲ့သတင်းစကားတွေကြိုရှိပြောနိုင်ဖို့ဆိုရင်စာအုပ်စာပေတွေများဖတ်များလေ့လာပါဘာသာရပ်တစ်ခုမှပဲစောက်ချလေ့လာတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့စာပေမျိုးစုံအရသာမျိုးစုံတူတာမျိုးစုံဖတ်ရှုလေ့လာသင်ကြားမယ်ဆိုရင်တော့ကိုကနေပြီးတော့အကြောင်းအရာများစွာကိုသိလာပြီးတော့တခြားသူတွေဝင်ဖြန်းနိုင်ဖြစ်ပါတယ် Okay. The next one is a stress. You know what stress means. You have too many things to do in short time, or too many commitments, too many appointments. You have to catch up. Sometimes you become multitasking. One person doing so many things like in the modern world. You talk about the telephone, then you are writing something, you're giving instruction, or you sometimes you're cooking, you're still talking over the telephone. Sometimes you're watching the television. So this creates physical stress, mental stress, psychological stress. Stress can be in many ways, because even stress because of your religion, because of your experience, because of your values, because of your goals, because of your dreams. So it
stress can be in many levels, and that can affect the way we communicate. It can distort the message, how we can understand the message, how we can communicate the message, all because of our stress beyond our capacity. stress ဆိုတာကစိတ်ဖိစီးမှုပေါ့နော်စိတ်ဖိစီးမှုဆိုတဲ့ຢာကတဲ့လူတိုင်းမှာစိတ်ဖိစီးမှုတွေကအနည်းနဲ့အများရှိကြတယ်ပေါ့နော်ဥပမာလှုပ်ရှားတွေအများများလာတဲ့အခါမှာစိတ်ဖိစီးမှုတွေများလာတယ်စိတ်ဖိစီးမှုတွေများလာတဲ့အခါမှာသူများကပြောလာတဲ့သတင်းစကားတွေလည်းပဲကောင်းကောင်းမသုံးသပ်နိုင်ဘူးတေချာမစဉ်းစားနိုင်တော့ဘူးဘယ်အကူဆိုလိုတာလဲဆိုတာမျိုးနဲ့ပဲကိုကမကြိုးစားတော့ဘာလို့စိတ်ဖိစီးမှုများတဲ့အတွက်အားကြောင့်အနောက်မခံတဲ့အတွက်စိတ်မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ခါမှာရလာတဲ့သတင်းချက်တွေပဲဟုတ်မဟုတ်တေချာလေ့လာဖို့လည်းပဲအားနေသွားတယ်တဲ့နောက်တစ်ခါဒီ stress ရှိလာတဲ့အခါမှာလူတွေရဲ့စိတ်ဟာလည်းပဲဘယ်မှာသွားမှုလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ငကိုခံယူချက်ငကိုတွေ့အကြုံငကိုထားခဲ့တဲ့ပန်းတိုင်တန်ဖိုးတွေပေါ်မှာမူတည်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့တခါလေကြာရင်စိတ်ဖြစ်စီမှုတွေများလာတဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့တွေ့အကြုံတွေကိုယ့်ရဲ့ပန်းတိုင်ကိုယ့်ရဲ့တန်ဖိုးတွေကိုယ့်ရဲ့ဒီနာတွေမိသွားပြီးတော့တော့တယ်မောတဲ့ဒါမှစိတ်ကြီးတိုင်းကြီးနဲ့ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာပေါ်ရလာတဲ့သတင်းစကားလည်းပဲခုနပြောလို့ဘာလို့ဆိုတာလည်းပဲမတုံ့တက်ဘူးဘယ်လိုလက်ခံလဲလက်ခံရမလားဆိုတာလည်းဒီစကားကနာမလို့တော့တဲ့အတွက်သတင်းစကားဟာလည်းပဲမထီရောက်ဖြစ်သွားတဲ့တစ်ဖက်ကလည်းကိုကပေးရမယ်သတင်းစကားလည်းပဲငါဘယ်ဟာပေးတင်တယ်လဲဘယ်ဟာတော့မပေးတင်ဘူးဆိုတာမျိုးမစဉ်းစားမိတော့တဲ့အတွက် stress များတဲ့အတွက်ကိုယ်သတင်းစကားရဝေးသွားပြီးတော့မတဲကွဲဘူးခါကြရင်အကျိုးမရှိဘူးသတင်းစကားတွေဖြစ်သွားတဲ့ Okay, that's why sometimes some people, some institutions, they offer stress management course, a short course like 1 week, 2 days, or 1 month, because the person has been under stress. So like a de-stressing. So how to make sure that you are no more under the stress, so that you try to be de-stressed. You are tired, you should rest. ဒီလောကမှာဆိုရင်စိတ်ဖိစီးမှုကိုစီမံခန့်ခွဲခြင်းဆို stress management ဆိုတင်တန်းရှိတယ်ပေါ့နော်။ဒါဆိုအဲ့တင်တန်းတဲပြီးတော့သူတို့မှာစိတ်ဖိစီးမှုတွေကြုံလာတဲ့အခါမှာဘယ်လိုမျိုးဗာနေထိုင်ပြမှုရမလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့သင်ယူကြတယ်တဲ့ Okay, next one, number 8, attitudinal barrier means barrier that happens because of our attitude. Suppose a person is always negative, however you say good things, the person is negative. Or like a family member of yours, like a husband and wife, who's good food. Every time someone will always say, this food is not bad, this food is bad. So it's always the food may not be good, always the food may not be bad, but someone will say the food is always bad, because it happens because of attitudinal, because of our bias, because of our prejudice, because of our frame of mind. So attitudes can be because of physical or mental ability, or because of intelligence or knowledge, because of understanding, even preconceived ideas, or even trust the person who is speaking or doing. So because of that, attitudinal barrier happens. Sorry. နံပါတ်ရှိကတော့ attitudinal barrier ဆိုတာကစိတ်ဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဟန်တာစိတ်ဓာတ်လူတွေရစိတ်ဓာတ်ပေါ့နော်ဆိုတော့စိတ်ဓာတ်ဆိုတဲ့အရာကသူရဲ့ကျွမ်းကျင်မှုလိမ္မာပန်းမှုတကြွမှုသူရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကြမ်းမာမှုမကြမ်းမာမှုနောက်ပြီးသူတို့ရဲ့မိသားစုဖူလုံမှုမဖူလုံမှုစတဲ့အရာတွေပေါ်မှာသူတို့ရဲ့ဝင်ငွေသူတို့ရဲ့ယာထုသူတို့ရဲ့မိသားစုအခြေအနေကောင်းမှုအဲ့ဒါတွေပေါ်မှာပြီးတော့လူတယောက်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာလည်းပဲအများကြီးစကားပြောလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လူဖွဲ့စည်းတဲ့မှာဟိုမှာကုမ္ပဏီမှာဒါပေမဲ့ရုံး
ဖွဲ့စည်းတစ်ခုမှာလောက်ကြတဲ့လူတွေဒါလည်းပဲဒီလားဆိုတော့ခါလူမျိုးရေးတော့ခါစီးပွားတော့ခါမျိုးမျိုးနဲ့လာကြတဲ့အခါပါတချို့သောဝန်ထမ်းတွေစိတ်ဓာတ်ကအရင်အကြည့်တယ်လေအန်ဒရလည်းအရင်များတယ်တချို့သောဝန်ထမ်းတွေကအားကျစရာကောင်းတယ်အားကိုးစရာလည်းဖြစ်တယ်စိတ်ထားလည်းဖြစ်စင်တယ်ဝတ်သားလည်းရှိတယ်ဟိုမှာဆိုရင်တချို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စီမှာလာလို့တော့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အစမသိဘူးကျွန်တော်တို့စီမှာမန်နေဂျာအလုပ်လာလုပ်တယ်စိတ်ထားကောင်းတယ်ဒီနေ့ပြီးတာများတယ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတကယ်တော့တထေသမီးဖြစ်နေတာအဓိကသူကအလုပ်အတွေ့အကြုံဖွဲ့စည်းတစ်ခုမှလူတွေဘလို့အလုပ်လုပ်ကြလဲဆိုတော့ဒါနိုင်မျိုးဆိုမှတော့ဝင်လောက်တာပထမဘာမှလုပ်တယ်ဘာမှလုပ်ပြီးတော့ NGO လောကဝင်လာတယ်တခါပြန်လောကမှာဝင်လာတယ်ဘာတော့ပြတိမောတာဝင်တော့စီကရဲဟာတိတ်ထောင်တာကာကြီးနဲ့ရုံလာတာပဲဒါပေမဲ့အလုပ်လာလို့ပဲခုနပြောတဲ့ပြန်လို့ချင်းတဲ့အတွက်သူတို့ကအောက်ခြေဆင်းပြလာတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးကိုတွေကမမောက်ပါဘူးနောက်ပြီးတော့အထောက်ကူပေးတယ်တချို့ဟာကြလဲမောက်မာတဲ့လူတွေရှိအောင်အဲ့တော့လူတွေရောရဲ့စိတ်ဓာတ်ကခုနပြောတဲ့သူကြည်ပြတဲ့အတန်ဝဲကြည်ပြတဲ့မိဘအဆုံးမသူပေါ်တင်လာတဲ့တငယ်ချင်းအဲ့မျိုးတွေရဲ့အခြေခံအားလုံးကိုဒီပြီးမှတချို့ဝထားပြီးစိတ်ဓာတ်ကညံ့ဖြစ်နေမကောင်းဘူးအဖွဲ့အစည်းတွေလည်းကျိုးဆိုလူတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ကအဖွဲ့အစည်းတွေကျိုးပြတယ်သူရဲ့တကယ်ချင်းဝထားတွေကကျိုးပြတယ်သူ့အတွက်လည်းပဲကျိုးပြတယ်ဆိုတာရှိတယ် Our next barrier is channel, or it's called medium. The medium that you make use because of that, it can create a barrier. For example, you want to speak to someone because there is an issue, there is a problem, there is something good or bad. You should speak face to face, or you should write a letter, or you should tell over the telephone, or because you will send a messenger who will speak on behalf of you, or one person should speak, or a group of people should speak. The medium itself can be a problem. Just like on the first day we had class, then because of internet, either here or over there, we're not able to hear each other because of the medium. But so we switched up from Zoom to Google Meet, which is a little better. So that's how it depends upon the medium you make use of it. So that sometimes it depends on the medium. Therefore, sometimes people who are angry or mad, they don't want to listen. Sometimes you need to write an apology. So because your oral thing is not working, you should write in written. Or sometimes people don't want to say bad things, so they just speak to someone else. Someone will communicate the other person because you have no courage, you're ashamed to speak, ashamed to communicate, and that can be a problem. And the medium itself. Okay. အဲ့တော့နံပါတ်9တော့ channel barrier လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဆက်သွယ်လမ်းကြောင်းကိုရွေးချယ်ထားတဲ့လမ်းကြောင်းရဲ့အဟန့်တာပေါ့နော်တခါလေကျရင်ဆက်သွယ်လမ်းကြောင်းအရန်ရှည်တဲ့အခါမှာသတင်းစကားလည်းမရောက်သွားဘူးပေါ့နော်တခါကျရင်ဆက်သွယ်လမ်းကြောင်းကအလယ်လည်းမရှိတဲ့အခါမှာလည်းပဲမရောက်သွားတာရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကအဲ့အဝေးကြီးကနေပြီးတော့ဟိုအဝေးကြီးကိုလှမ်းအောင်ရင်တော့ကိုရဲ့အတန်ကမတဲပွဲတော့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အနီးနားမှာရှိတယ်ဆိုတော့ကိုရဲ့ပြောတဲ့စကားကတဲပွဲမယ်ရှင်းလင်းမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလိုပဲတခါလေကြာရင်လည်းပဲမူလာကလေးကိုပြောတဲ့ဟာကလည်းပဲဥမာဒီနားမှာအတန်ချက်စတေးရှိုးလုံးနေတဲ့တချင်းတွေဆိုနေတဲ့အချိန်မှာမှအဲ့လူကိုဖုန်းဆက်ပြီးပြောတယ်ဆိုတော့ဟိုဖက်ကလည်းကြားမှာမဟုတ်ပါနော်အဲ့တော့ကိုကဘယ်လမ်းကြောင်းရွေးတာလဲဘယ်အချိန်မှာအချိန်ခါရွေးတာလဲဆိုတဲ့ပုံမူတည်ပြီးတော့ကိုပြောတဲ့စကားဟိုဘက်မှာတီရောက်သလားမရောက်ဘူးလားဆိုတာလည်းပဲစကားပြောလာတယ်တဲ့ Okay, our next one is filtering. It's very easy to understand. You go to any office, there is a gatekeeper. So the gatekeeper will allow you to enter or not allow to enter.
So that means he is the controller. Who should enter, who should not enter. So likewise, when you communicate, you are able to act like a gatekeeper. So what you should communicate, what you should not communicate, what you should say, what you should not say. For example, you have a son or a daughter, he or she goes to every day to the school, but sometimes the child is not going to the school, but the child can tell you, yes, I'm going every day to the school, but the child may be going somewhere else. So the child may cheat you because it doesn't tell you everything. Or the child will say that I have passed all my exams, but the child might have failed. So that's why parents need to check the progress card, the report. So if the child is telling or true or false, sometimes when child is failing in some subjects, the child will tell the parents, "Oh, my card is lost. It's not given because the child has failed in exam." So what the child is doing? Filtering or gatekeeping. So it also happens in a relationship. When you commit something mistake, you try to hide. You don't tell the whole truth, not complete truth. You remember 7 C's of communication. The information is not complete, or you are not doing well in business. But you to your manager, you would say everything is good, everything is fine, but there is a problem. You don't want to tell the problem because if you tell the problem, the truth, complete information, your boss will get angry or can fire you, dismiss you, reprimand you, punish you, reduce your salary, or even can transfer you. So many things will happen. That's why human beings filter information while communicating. So in short, it's a gatekeeping role. What to say, what not to say. filtering ဆိုတာကတော့ကား filter เนาะကား filter ကားမှာ filter ရှိရလေကားထဲကို engine ကနေစီတိုင်ကကနေပြီးတော့ engine ထဲကိုစီဝင်အောင်လုပ်ပေးတဲ့အပေါက်ကို filter လို့ခေါ်တာပေါ့เนาะအဲ့ filtering ဆိုတာကကိုကအားလုံးသိပေမဲ့ကိုသိတဲ့အရာတွေကိုခါရပါဘယ်ဟာကိုတော့ပြောတင်တယ်ဘယ်ဟာကိုတော့မပြောတင်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုကိုကရွေးချယ်ပြောဆိုတတ်ဖို့လိုတယ်တဲ့ခါကြရင်ကိုအတိအမြတ်ပြောလာတဲ့အခါမှာကိုတစ်သေးကကိုအလုပ်ထုတ်တာမျိုးတွေဖြစ်နေတယ်တခါလေကျရင်ကိုပြောတိတမြတ်ပြောလာတဲ့အခါမှာကိုအလုပ်ပြောသွားတာလည်းဖြစ်နေတယ်ဒါမှမဟုတ်ပြောတာလည်းဖြစ်နေတယ်တခါလေကျရင်လည်းအမှန်တည်းကိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာခေါ်မလဲဆိုတော့ကိုလည်းအသက်ခံရတာเนาะအဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာဘယ်ဟာကိုတော့ပြောတင်တယ်ဘယ်အချိန်မှာဘယ်ဟာတော့မပြောတင်ဘူးဆိုတော့ဟာကိုလည်းပဲတည်တင်တယ်တဲ့အဲ့ဒါကို filtering လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ခါကျရင်ကလေးကဒါပဲတော့မှလည်းဆိုတော့ကျောင်းသားမယ်သွားနေတာကျောင်းသွားတာဟုတ်ဒါပေမဲ့ကျောင်းသားမယ်လို့သာပြောတာသူသွားလာတဲ့ခါတကယ်ကျောင်းမရောက်တဲ့ရုပ်ရှင်ရောက်တဲ့ခါလည်းရှင်းမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါရုပ်ရှင်ကိုသွားမယ်လို့ပြောရင်တော့မိဘသူ့ချင်မှလို့မှာဒါပေမဲ့သွားတော့ငကိုရဲ့ရွေချက်ကတော့ဒီနေ့ကကျောင်းပြည့်မယ်ရုပ်ရှင်သွားမယ်လို့စိတ်ကူးထားပေမဲ့မိဘမေးတဲ့ခါမှာတားပဲသွားမှလည်းကျောင်းသွားမယ်ကြားကောင်းပြောတာပေါ့နော်တကယ်တော့သူကအဲ့ဒီကကျောင်းသွားလို့ရုပ်ရှင်ရောက်သွားတယ်ပေါ့အဲ့တော့ filtering ဆိုတာကကိုတည်တဲ့သတင်းစကားတစ်ခုကိုဘယ်လမ်းကြောင်းနေပြီးတော့ဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့လမ်းကြောင်းရွေးချယ်တတ်မှုပါတယ်ရည်ကြည့်တယ်တဲ့ Okay. So filtering can be because of many factors. So we do not get a complete picture, and sometimes we get information through different sources. That's why knowing from different sources is important, especially when you have to make a decision. You're not able to get from one source, you need to get other people. For example, in a company, in your office, there is a problem. So someone tells you, sir, mom, there is a problem in this area, in this sector. Then, but you need to get, if it is true, the information that you are getting is complete. Therefore, you need to also ask other people from other sources. Is it so there is a problem? What do you say? What do you know about it? What is your opinion? So to get a complete picture, you need to get from many sources because everyone will filter information, especially people who are in authority.
people who make decisions. အဲ့တော့ဒီသတင်းစကားကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ပြောတဲ့မပြောတဲ့ကိုရွေးချယ်ပြီးပြောတဲ့အခါမှာတကယ်တော့တဲ့ကိုယ့်အဖွဲ့အစည်းရလူတွေကဒီအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံတော့သူတို့မသိတော့ပါတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဘယ်ဟာပဲပြောရင်ကောင်းမယ်ဘယ်ဟာတော့ပြောရင်မကောင်းပါဘူးဆိုပြီးတော့ပြောเสียမပြောเสียဆိုတဲ့ဟာကိုရွေးထုတ်ပြီးမှပြောတဲ့တယ်လို့ထင်တဲ့ဟာကိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာကိုယ်နားထောင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖွဲ့ဝင်တွေကအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုတဲတဲကွယ်ကွယ်မသိတော့ဘူးเนาะဘာလို့တချို့ဟာတွေကမပြောတော့ဘူးလို့ထားတဲ့အတွက်သူတို့မသိတော့ဘူးတဲ့အဲ့တော့တစ်ခါလေကြာရင်လည်းပဲအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကိုကသူများပြောတာကြီးပဲအကုန်ယုံလို့မရဘူးเนาะသူများမပြောဘဲနဲ့ဘာများကြံသွားသေးတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းပဲစိတ်ဝင်စားဖို့လိုတဲ့အတွက်ကိုကတခြားအရင်မြင့်တခြားသတင်းရင်းမြစ်တွေကနေပြီးတော့သူပြောတဲ့ဟာကိုငါပို့ပြီးတော့အသေးစိတ်သိနေအောင်ဆိုတာမျိုးစူးစမ်းပြီးတော့လေ့လာသင်ယူဖို့လဲစုံစမ်းဖို့လဲလိုတယ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင် filtering ရဆိုရင်ပြောသေးတာမပြောသေးတာတစ်ခုနဲ့ခွဲထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒါတော့ကွာမပြောရလဲရပ်ပါတယ်ကွာလို့ပြောလိုက်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီဟာပိုင်းကကိုမသိတော့ဘူးเนาะသူပြောတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာတော့ပဲသိလိုက်တဲ့အခါမှာအချက်လေးတစ်ခုရဲ့အင်္ဂါရဆောင်ကကိုမသိတိုင်းဖြစ်သွားတယ်တဲ့ Okay, so sometimes